Wanjwi se chalaiya kho. Ba. Eleka tabuk le saichung mang samung khlainani. Ei, bwsari, ayang bachai khai kam se khai tongna, sal khna bwrwi, bwsari, tam bwsari ya dene, bwsari, ayang bachai khai kam khai tongna. Te 7ta se baji thaka. Tamni waisa, waisa phano bwsai miya no dakhe. O bachai no kam phano khai rwya. Kam khai di thani. Kali no le le bwsano loi. Mono kam khaina khaina ang tini ni video dana bagwi vlog se khaijak kwrwi kho, dak vlog se khaisi gwnang kho. Haino hai lamsogo nokno tisa chini vlog o, tabuk nogo chawngkha phung kaham jotono no, hwnkhe norokno tini nokni question swngmani ang chwng hamjagwi kaijak na kok swngwi hinwi, hwnkhe tabuk ani bwsaini khukni no khwnanai nokni question ni answer ang tini risi rwna hinwi kha khlaio. Ani Mister Parphung no tak swngnai, hoi yang nahagare, sagare kisa bongno chwng kok swrwi de kaiye hinjak hamjagwi. Nwng saimaya tamo, chwng bwrwi kaijak. Saimano, nini khukni khwnana muchungjago hinkhe ba borok request khaio hinkhe bai kumui ni, kumui no phunuk di, phunuk di, nokni love story kok bo sadi hinwi da kisa sai khwnari na ba. Chwngba hamjagwi kaijak lai ta. Bayap swngmarok khwnai mankha na ani Mister Perfect tam hinsa. Phung ai kheno bolok bolok dati mamung songwi de ang hajira khaina nango. Chini love story hwnkhe buini bai solaiya kisa difference. Hwnkhe bayap swngmarok o chini love story full details saimanna muchungkha hinkhe next vlog o ang tubunai norok comment khai sadi khwnanani muchung. Hwnkhe tabuk hinkhe ang mwkhang rok suwi kisa makeup khainai o reels video kisa khainai ani video tini. Tini bagwi oro toni sinai, hambai jotono no. Oh, koloma bo, current bo tango phas phailang liya. Mwkhang suwi makeup khaiwi reels se khaisi gwnang, bono mamwi song song. Khai ta phone bo kana hiya ko, khai okra hinjakma tei pa mana suka. Bo mo phone bo saya. O yang khela thangna, yang phone bai masa ti hari. Thale thang to be, ang haya na mamwi rok songwi. Baba thangni, bo sajong kampa leng tongna. Ang khela thang agi nan bai masa rok place ni bai no. Aw, thale. Ang mamwi rok songwi haya na, songwi haya na. Baba no khai ri khore. Nogo ta phai to. Ala, pa. Jima. Hello guys, haino hai lamsogo norokno tisa ani channel o, hwnkhe ang tabuk nogo chaya pai pai thangma hwnwi tabuk no hwnsinai. Ba ani bachwi maya gwnang mamwi song tongo bachwi. Dara bai babu khe nogo da? Nogo ya, thanglai kha borok jotono kamo. O, norok khwnai mankha. Babu bai dara nogo twi phano hwnka ang. Tini teibo vlog khainai ang baba tongkha hwnkhe kisa lachigo. Lachima hai wngkha hwnwi bong sangkha tei khainai. Bachwi ni tamo songkha sa. Miya horo mangso narwkmani hwnkhe ano songwi kaibo tabuk khai mangso chaya rwngma da aswk tongo da. Nini dara to chaya rwngma mangso. Norok khainai mankha na chini nogo tamo song, chini nogo hwnba amswk mui thokya rok chaya do, daily no mangso rok ma chao, chwng mui thokya khe se chaya, abo kuno kok thotani ya do, chwng daily no atwi. Norok no ang tabuk ang mwkhang suma chini bathroom no phunuknai, nini amai baksa nai tongdi, chini bathroom no nokno tini guri phunuknai. Bo omo hwnkhe chini bathroom, yang hwnkhe chini toilet, ang tabuk mwkhang suya swnam. Latrine khaisa ha, o latrine se khaiyang no sukha. Nai tongdi norok. Jaya kha. Norok bai ang tak latrine khaiklanai. Norok bai ang kisa latrine khaimani pore malainai, ang tak latrine khaiklanai. Ang latrine khaiklanai, norok bai ang kisa latrine khaimani pore malainai. Amo bwtwi bolok amo aswk latrine laptan se phunuk si bile tabuk khai. Ba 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 bolok hinwi bo bwtwi bolok bo twi saka aswk. Lai suka tabuk khai. Hwnkhe bayap song ang tabuk khe mwkhang sui paikha. Ang tabuk khe ang makeup khaima naidi. Naidi norok ang makeup khaigwna, nai tongdi. Mo andro gundra kaham khe nukliya, ri se ron ma bai gwlano. Taka bai srai srai wngkha sa. Sajok sina hagana ko lipstick rok phulwi. Tabuk hinkhe compact kisa phulgrana. Bwrwi hamya phano makeup phulwi de naithoknai hinwi kisa phulwi reels rok khaiyani hinwi ta. Paikha tabuk khe mwkhwnai khai video swnam sinai. Hwnkhe norok ani makeup look nukkhana complete wngkha. Ang amswk to phulya, kisa kisa phulna hakha. Kisa foundation rok phulwi kosom ba phurya phurno hinwi no phulna hakha. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang reels video swnamgwna, naitongdi phaidi norok ani logi logi naiphidi. Abo naidi ang bai kwrwngwi. Biyang thangkha no mo. Oi, koi! Koi! Tam basa? Oi, ko ang haba thangna ko, nok rok dai khai toni de. Da ko. Ang thangna ko do. Tongna, tongna, basa bolok kisa khaina rwgna. Tam bolok? Hai, iko bai sa, nang nuk mang khna, basa haba si thang nai tong jak ko a. Dara no maisuk tumna ko, hwnkhe ang khai to thaya, basa simi thana. Ako thang chire do. Ang nok rok jai khai toni songana. Asani khe ang tabuk reels video kisa khaisi hwna ho. Bui nogo keb kwrwi sani. Bai songno nugwi mankhana ani makeup look, hwnkhe ang tabuk reels video khainai. Norok ani video no chajak kha hwnkhe like, comment, share khaidi. Tei channel no subscribe khai ridi. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang mwsasinai. O Lila, o Sri Krishna Bhagwan, nukya nuklang sina ta, kwthang tongwi no, nuklang sina ta mwtai rokno. Buino se ri bara bara kanwi mwsama nukmani phone rogo. Tabuk khai ani nogo se sokbai chu, ani bahamjwk chong. Mo. Babu sile, mo lasi ma sinja, borok babu rok manjak rikhe. Hai, hai, hai. Tam norok ba phungai khai, mwsai mana muchung to. Nok nukhungni rok samung rok khai, khaina hiliya da. Abu bachani simi nai tong se. O mayo beng thana phaisa. Iko kaka, miyan haju paiya hinwi iko paina haima ta chini nongno mai se tungte. O mai bor baya khodi ba? Bor baya kho, tong kho bile gila mano. O wngko se nong nongni dara nogo de hino, bo bai se samung nang phaima nang kisa. O kaka, iko baba nogo no thango, thajingo no, bini bagwi khe mai se twi hwnkhe bono khai ri hoka ta. Tam bwtwi ba kam de nang? I mayo kam nangwi no phaimani kisa. Thani kaka, iko tabuk no thango malaiya no nogo no. O do akhon hwnkhe. O thani malaiya no. Oi dara. Oi dara. Tam nogor tong no mwnwi so. Tamo? O mwnai sibla? Borok phaimala na? O dara nwng bai ni kisa kam nangwi phaimani. Phade asuk phade. Asuk phade phade. Asuk de. Phade. Asuk de. Ta no kisa no chawi. Nogo hapai drop ta. Twi rok kang mana, twi rok nung di ta. Twi khai kisa kang no tong kha. O. Bwrwima biyang thaka twi tula. O bwrwima. Tam babu? Oi, kuni kakan tiki khanai paikha de. Tam bwtwi kam nang phaiba mwnai? O, swkango nwi wngsano computer paina hwnwi non thani rang solokna hwnmani iko abono no rinai hwn phaima ta bondon bo swkangno naharo yago toni khe bai thangmani hwnwi. Amo ulo rok phano rima hamle. Ulo khe bai thangmani hwnwi iko rinani phaikha ta. Da kon tukhai ba kalang di ta. No, noni yong khe bwrwi khe choli tong. Te tamlai ko hamya, ade khe choli ma tong jata. Oh. Ani khai, o bwsa chwla mani tongma bo, kaisa chukliya. Oseno rang khibi pori rwjak su. Ta khai, ang bai baksa no kheto ongkhorwi kam khairi ma tong kha. Aw, ang bo iko cherai khu hwnwi teisa porigra thu hwnwi je sanma jeno ri ma toni o ang kha. Pori ri yong bwsa chwngno. Ate khe no. Nde babu twi. Ore. Abo kaisa bwsa dara. Ani bahamjwk kusung ya da. Ha? Ani bahamjwk kusung no. O bono ba phone rogo se mwsamani nuk bwla. A watwi no mwnai. Abo phungai khe bo mwsama sigang nugo, saiji lab kwrwi kha. Aw, watwi no dara, atwi wngwi nang bo ikoni wngsano laptop rok paima ribaikha, video rok swnamna nangkho. Khaimang khe khairidi dara borokno bo. Aw, watwi no, chwngbo kunu saliya, atwi hwnwi khairi chwngbo. Aw, dara khairidi. Akon dara iko rang narwgadi. Do akon, tukhai ba kwlang di ta. Oro 30,000 tongo do dara. O jaga o bundle o 20,000, o bundle o 10,000. Do hwnkhe ang thangsiwano ta dara. O, 20 ta. Ang thangsiwano ta hwnkhe dara. Nwng chuwak nwngkhai, nwng lai si mankhamu. Aw, mankhamu ta. Do akon. Ulo rogo berai hai ta mwnai. Aw dara, jora rok mankha ba berai pheno. O bwrwima! Bwrwima! O bwrwima! Tam babu? Iko mo rang nong yago tongmani nini kaka kwlangmani. Tongmani, tongmani babu. Ang phone hakana block se khaisi khna. O. Tabuk khe rang yaphar ma rw sini no block khainani. Hello guys, norok nugwi mankha iko. Tini babu ano rang yapharo. Bwswk tongma babu? 30,000, tini kaka kwlangmani. O iko nugwi mankha. Oro 30,000 tongo, babu tini rang ano tamni bo rikha. Hai, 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 hai. Babu nwng bo rang tamo bagwi rima kwlaikha sagwi doi kisa. No bo kwrwi hinkha hai. Nono yak yak hai samo yak khinani. Nono tisai tongdi ta. Sono khwnai mankha, babu tamo sa, hwnkhe babu nwng ani channel twi tamo sana mung tani. Subscribe khaidi, like khaidi.